Hola amigos, hoy les tenemos un video. Vamos a trabajar en un Galaxy 6H Plus. Lo que vamos a cambiar es el charging port de este o el conector del enchufe, ya que no está funcionando, está dañada esta pieza de aquí. Entonces tenemos que reemplazar todo el conector. En este modelo, en este teléfono, tenemos lo que son los botones de menú y de regreso en la parte de entremedia de lo que viene siendo el marco y la pantalla. Así que vamos a tener que sacar esta parte para poder trabajarlo. Para esto vamos a calentar esta pieza de aquí para poder calentarlo un poco más. Y eso es lo que vamos a hacer. Vamos a hacer esto. ¿Qué? Y con cuidado vamos a jalar hacia afuera. Tenemos que tener cuidado ya que las dos conexiones están hacia adentro y hay que cuidadosamente levantar y jalar a la misma vez. Vamos a calentar otro poco para que podamos extraer de la otra parte. Bien. Igual vamos a crear un espacio entre la pantalla y el marco para poder obviamente levantar y sacar esto para que nos funcione. Ahora tal vez necesitemos la ayuda de esto para poder hacer un espacio más grande entre el marco y la pantalla. Okay, tuve que ir por más pequeñas uñas de estas para poder seguir trabajando la pantalla. Okay. Vamos a calentar nuevamente, que ya tuvo que haber enfriado. Entonces calentamos un poco, hacemos un poco de espacio entre la pantalla para poder obviamente crear el espacio que necesitamos. Vamos a calentar la parte de atrás, ya que es la parte que tiene más pegamento ahorita, la que nos puede ayudar a despegar el
el botón. Okay. Y como podemos ver, vamos a empezar a jalar lentamente hasta sacar el botón. Y así es como prácticamente removemos el cargador de un Galaxy 6 Edge Plus.